Embaixada Portugal fó omenajen ba Prezidente Repúblika nia luta diplomátika hodi dedika sala ida iha Embaixada Portugal ho naran Sala José Ramos Horta. Embaixada Portugal iha Timor-Leste, kuarta ne'e, dedika sala ida iha Embaixada Portugal ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, nu'udar rekoñesimentu ba nia luta hodi defende povu nia direitu ba autodeterminasaun durante okupasaun Indonézia nian. Sala José Ramos Horta ne'e inaugura husi Prezidente Repúblika hamutuk ho Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, no partisipa husi membru governu balu, diplomata balu no funsionáriu embaixada nian. Fizemos hoje uma dedicação de uma sala aqui na chancelaria da Embaixada de Portugal ao Presidente, Sua Excelência o Presidente Ramos Horta, porque ele personifica o esforço diplomático que foi feito durante duas décadas para conseguir a autodeterminação de Timor-Leste. Portanto, o Presidente Ramos Horta foi a voz internacional da defesa desta causa e as fotografias que lá colocamos são exemplificativas do esforço que foi feito nas Nações Unidas e nos fóruns internacionais para defender a causa da autodeterminação de Timor-Leste. E, portanto, muitos outros líderes também trabalharam para esta finalidade, mas o doutor Ramos Horta representa todas essas lideranças que durante 24 anos lutaram na frente diplomática para conseguir a independência de Timor-Leste. E essa é a intenção desta dedicação desta sala ao senhor Presidente. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o agradese ba embaixadora no mós Estadu Portugal no rai sira seluk nia diplomasia ba Timor-Leste nia autodeterminasaun. Ha'u agradese señora embaixadora ne'ebé deside halo fatin ida-ne'e dedikadu ba luta diplomátika i bolu Sala José Ramos Horta. Ha'u agradese, maibé ha'u hatete, ne'e, Timor-Leste deve buat boot ba Portugal, Portugal nia diplomasia. Maibé mós, primeiru, uluk, ne'e, situasaun iha rai-laran. Situasaun iha rai-laran maka hanesan hatudu solusaun saida, ne'e? I rezisténsia iha rai-laran. I iha liur ha'u halo buat ne'ebé ha'u halo, hotu-hotu hatene, i ha'u agradese. Maibé rai seluk mós barak ajuda, solidariedade ajuda. Portantu, ha'u agradese ho laran, maibé ha'u sempre hatene luta ne'e liuliu iha rai-laran. I mós tanba mudansa iha Indonézia. Suharto monu, Habibie mai, negosiasaun aselera i referendu akontese i independénsia akontese. José Ramos Horta hamutuk ho Dom Carlos Filipe Ximenes Belo iha tinan 1996 nomeadu ba Prémiu Nobel da Paz, hanesan rekoñesimentu husi mundu internasionál ba nia luta ba direitu no autodeterminasaun povu Timor nian. Ekipa kobertura, GMN.